Bon, ata nos a subi kaya aki atrobe trempan pasobra a lanta mainta aki nan hay un kantidat di missed call di Gregory Colina aki. Maybe 57 missed call di Gregory, no, no. Pero di tur manera Colina a meldu mi trempan aki nan ku a yega na un impasse, a yega na un solushon positivo, danki Dios, entre henter e asuntu ku a surgi entre Juni Juliet i tambe el maestro Rignald Recordino i nan riba e tremendo konsepto ku Juni tin di Juni and the Legends ku Ñaño, ku Ompi, ku Sap, anyway ku un kantidat di e legends nan di doble nan ku nan ta trese varios di e temanan di doble eri nan. Pero bon, a surgi poko na mi mes neginan e konta ta muchu duidelijk riba henter asuntu di derecho di outor ku mester a paga pa usa e temanan ku tipo di kos asina nan. Di tur manera Gregory Colina a intermediá anto nan a yega na un solushon positivo i nan despues ku a sali komunikado ayera ku yen koko anyway di doble R aya banda nan tin fiesta djadumingu den banda bou kemendi ta yen kotin. Pero nos ta bayendo kai Juni pasobra nan yama un rueda di prensa akinan urgente awe mainta akinan. Kaminda tin ensayo tambe aki men di trene ta bai tei tambe na ensayo ei. Anto pa nos tende ori nan e notisia positivo pa loke ta Juni and the Legends. Tremendo, tremendo. Danki, danki coleganan. Hopi bon. Bon tardi, bon tardi. Bon tardi, bon tardi tambe tur medio di prensa presente y tambe na tur e coleganan musiconan tambe presente. Un bon tardi. Danki pa acepta e invitacion aki riba un notificacion asina cortico. Pero ya, ta asina e cosnan ta bay den farandola. Farandola ta dinamico. Dus awe nos tin un primicia naturalmente pa tur nos pueblo cu ta scuchando. Basicamente nos tin aki nan Honorable Juni Juliet cu su The Legends y cu mañan tin un tremendo fiesta na Popo Royer y naturalmente nos tur sa e polemica cu a a nance basicamente entre e autor di e piesanan cu ta Maestro WR Rigna Recordino y e permit cu mester a duna basicamente pa E piesanan por wòrdu toká den e fiesta di mañan. Nos tin ku bisa ku ta ta un negosiashon ku a tuma un par di dia. Tantu ami ku Juni tambe, ami ku Doblere tambe nos a sinta diferente seshon i mi a komprendé tur dos partido kiko ta ta nan puntonan. I básikamente mi tin ku anunsiá awor aki ku ayer anochi basta lat Nos a yega na un akuerdo felis, mutuo, entre dos partidonan. Mi tin e komunikado di prensa, si boso ta permití mi ta disles'é rápido. Despues mi ta pasa palabra tambe na Juni Juliet pa duna su pida. Anto ora nos ta yega tambe na un parti di pregunta. A keda palabrá tambe ku despues di e temporada partidonan lo por evaluá kon kosnan a bai i lo disidí kon ta kontinuá, modifiká òf anulá e kombenio. Mi kier agradesí mi amigu Gregory Colina inmensamente pa su esfuersonan ku tabata instrumental i determinante pa yega na un final felis i dirigibel pa tur hende. Digeribel, sorry, pa tur hende. Tambe lo mi kier a hasi menshon di papel sumamente balioso di mi famia, amigunan fanátikonan tambe ta tin e ròl den e asuntu aki. Nan sabiduria i konsehonan a sirbi mi komo guia den un momento di desishon ophetivo, balansá i no muchu emoshonal. Un desishon mester bisa basta difísil, por sierto, paso kon ku bai bin ta trata di algu kual m'a inbertí henter un bida den dje. Por último mi kier agradesé a señor Juliet, Juni Juliet, sorry, i The Legends éksito pa nan den presentashon i ta spera ku nan lo sa di produsí e repertorio ku debido kuido i dedikashon e públiko meresé. Atentamente, señor Rignald S. Recordino. Bon, dus nos ta gradisí e dos partidonan tambe pa yega nesei. Mi kier a pasa palabra naturalmente na Juni Juliet pa duna su parti tambe, anto di nan nos ta sigui e siguiente ronda. Juni. Rueda di prensa, amigonan tur, bon tardi, bon bini na mi kas. Mi ta gradisí Rigna Recordino pa e e kos ku el a, e karta ku el a manda di e deal ku nos a sera i pa pueblo sa ku nos no ta enemigo di otro, nos ta kolega i ami semper a opta pa ta en pas ku tur mi koleganan i respeta kada outor i kompositor komo debe ser. Kere ami lo ta e ehèmpel di e kaso aki di kumpli ku esaki i mi ta kere ku. Ta kos bon solo sali fecha djaki i mi ta spera di mira boso tur i boso tin maki disidí kua piesa mi ta kuminsá kuné tambe i kua piesa mi ta kaba kuné pasobra e areglo ta será i bin pa boso gosa dje hitnan di Sap, Yaño i Ompi den un ambiente di trankilidat, pas i harmonia. Masha danki. Danki Juni p'esei. Mi tin ku bisa tambe na pueblo di Kòrsou ku e areglo aki ta unu basikamente nobo, ta un fenómeno nobo den nos farándula i mi ta ègt gradisí tambe Juni Juliet pa e étika ku a ta demostrá tambe p'esei dor di presentá su mes bisa ok bo tin bo produkto nos ta luele pa negoshá p'e produkto tambe dus e ta algu úniko. Mi ta spera ku e siguiente okashonnan ku bin tambe tur otro artista ku hasi mesun kos Tuma kontakto ku doño di e produkto, kuminsá papia kuné, yega na un areglo kuné pa evitá naturalmente tur e mal komodementunan. So, sí, i duna e rèspèt. So, esei ta loke Juni tambe trese dilanti, manera di bisa positivo, i e rèspèt pa e e eminensia tambe ku nos tur konosé komo Doble R Rigna Recordino. Bon, esei ta e parti ofisial. Mi sa si ta tin algun pregunta di parti di prensa, Sherwin. Dal bai. Bon, e areglo a kambia un tiki, den ku bisa. Anto nos a yega si basikamente den mesun rasgonan si di e areglo. Ke mende nos a tin algun opshon, anto bisa un di e opshonnan a bira e areglo final. Ta tin mas pregunta? Ta tin un proposishon pa areglo, anto e nan di mes naturalmente e partidonan mester a papia riba haña nan mes tambe den dje, papia ku nan achterban manera e palabra ta diki popular, anto ri yega na e desishon ku nos a yega. Mas pregunta? Banki sinta patras, si. Si. Aha. Juni ta ok? Bon, si ta asina aki mi ta gradisi bosan pa e presencia, mi gradisi tambe tur e musiconan tambe cu ta akinan, bosan tin mas naturalmente graba y duna un bon promocion na e proyecto aki, dus mañan, si, dal bai Sherwin. Bosa, e ta un bon pregunta. E ta un bon pregunta. M'a papia tantu ku Eminencia Ricordino, e tambe a papia ku mi ku e ta kere ku e trabou ku mi a hasi era era sinti su mes hopi komfortabel kuné. M'a kai papia orati ku ku Sap tambe bis'é ku ora bon e kabai por kanda kaer un tiki fe kurá pero rato rato e tin ku bin den stal bin wak konta ku tur kos den stal. Ke men di mes tin ora e kabai ta un tiki bravo mi sa pero ta lag'é bai bin. Pero ora yega momento yama nan den stal, no Si, no ta nada, no ta nada. E ta, e ta biba den pueblo si. Bo Pero in ieder geval, manera bo bisa, nos ta laga e kabainan kai rond diki, kome yerba, skopi, yega kone tira, ore, anto ora nos kaba nos ta bai rustig sinta nechi komo ami hende desente ku nos ta i yega na un entendimiento mucho mas amistoso ku tin awor aki, nos pone asina. Sí. Claro, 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 claro. Drago ta mi amigo di hopi aña y ta di doble tambe que mi ta buscando un hende cu ta tuma partido. Den e caso aki y Grego ta e homber perfecto pa e cos aki. Masha danki. Danki musica maestro. Eso. E doshi bo ta igual? Of te ka? Tu ta kla ki nos ta kuminsá aki? Morgen nos ta kuminsá. Hey. Yeah. One, two, a one, two, three, oh. Aha! Ey! ventana, clava tu sin mira picha monchanza cu orcan. Clava ventana, clava tu sin mira picha monchanza cu orcan. Oh, lo, lo, le. Ah, bueno, chi. Rambagadam. Si tinta tembla dispanta, tinta visa tacoiques, tinta tembla dispanta, tinta visa tacoiques. Juli visito cosmisa, mitad un nene un sorte chance. Yaño visito cosmisa, mitad un nene un sorte chance. Rambagadam. Ataca Palucho. Bon, nos a trece un pida di e ensayo cu tin na Kai Juni kinan pa Juni and the Legends mañan cu Dios ke. Ta Juni and the Legends na Banda Bou ke men di prepara bo. Nan ta manera bezig ta ahusta un ke otro aki na mita. Pero wasi nos ta kue un pieza mas di Juni and the Legends aki. Satisfecho! Mira ki homo, ni chens di feita mi eña, brother. Esei ta pues parti di e conferencia di prensa y tambe ensayo cu a tuma lugar pues na Kai Juni pariba y enan pa loke ta trata Juni and the Legends ke men di Banda Bou prepara bo pasobra djadumingo dia di Banda Bou den Hofi Popa Roye bo ta bay baila fo'i cinco or dje tardi Juni and the Legends awe nochi tin organ e organ a pasa caba si bo mori.